Bones nueches. ¿Estáis preparaos? Pregúntovoslo porque esta nueche vamos ver un magníficu programa resume sobre la segunda muestra de xuegos y deportes tradicionales asturianos celebráu'l fin de semana pasáu nel pueblu d'Asturies y nel muelle docal de Xixón, programa que cuasi la totalidá de toles estayes de deportes y xuegos tradicionales asturianos. Y amás vamos ver una primicia pela televisión, que ye la primera vez que se va ver per una televisión una estaya etnográfica tan granible y tan importante como esta de deportes y xuegos tradicionales asturianos. Esperamos que vos preste. Bones nueches y feliz selmana. Está podre, ¿no? Además, si rompe, cae al agua, no pasa nada. Cuidao, ¿eh? Se van caer al agua. Cuidao, nun vayas caer, Anando. Que caiga por fuera. Nun vayas caer, Anando. Mui lejos, ¿eh? Poca gente. Son las 5:30, pero bueno. Cállate. Programa fechu con la collaboración del Serviciu d'Enseñanza Llingüística del Principáu d'Asturies. Después de